لاڙڪاڻي کان زوار غلام قمبر جي رپورٽ مطابق لاڙڪاڻي ۾ all Sindh Balochistan mayor cup football tournament جي ستين ڏينهن به شهر جي شهيد محترمه بينظير ڀٽو ميونسپل اسٽيڊيم ۾ جاري رهي جڏهن ته الشمس ايف سي لاڙڪاڻو ۽ شهيد محمد مراد ايف سي روجهان جمالي جي وچ ميچ برابر ٿي وئي. بلينٽي ڪڪ ۽ الشمس پنج ڏينهن ۽ شهيد مراد روجهان جمالي چار کٽيو، جڏهن ته الشمس ايف سي ڪاميابي حاصل ڪري ورتي. ان موقعي تي مهمان خاص municipal commissioner doctor Javed Anwar Abbasi صاحب، آرگنائيزر محمد قاسم بلوچ، اڳوڻو chairman Nizam Uddin Gad, D F A لاڙڪاڻي جي صدر Faiz Muhammad Brohi ۽ D F A general secretary Muhammad Ismail Brohi, Muhammad Younis Baloch, Muhammad Awais Baloch, Ghulam Sarwar Baloch, Abdul Ghani Baloch, Younis Baloch, national referee Shahid Ali Buriro, deputy referee national Qamar Uddin Kharani, deputy referee national Naseer chief Quetta سميت فٽبال جي شوقين. تمام سٺو موقعو ۽ جن جا اسان شڪر گذار آهيون.